Йытӑ-кушак чирлесен е ӗне-сурӑх аптӑрасан выльӑх тухтӑрӗнчен пулӑшу ыйтма тивет. Аш-какай, сӗт е ытти продукци пахалӑхне те вӗсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ҫак яваплӑ ӗҫре пирӗн республикӑра ултҫӗр 20 ытла специалист сыхӑ тӑрать. Хӑйсен професси уявне паллӑ тума календарьте ӑна ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫирӗплетнӗ ветеринарсем Канаш районне пухӑнчӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем, тӗллевсем пирки Екатерина Фомина сюжетӗнче. Йӗпреҫри ветеринари станцийӗ ҫӗнӗ автомобильпе пуянланчӗ. Васкавлӑ пулӑшу машинине тӳрех пахаларӗҫ. УЗИ тумалли аппаратпа, вӑкӑр вӑрлӑхне упрамалли савӑтпа, техника осеменатора кирлӗ ытти хатӗрпе тивӗҫтернӗ ӑна. Чӗннӗ ҫӗре хӑвӑрт ҫитме ял халӑхне пулӑшу кӳме меллӗ, тет Алина Корнилова. Йӗпреҫри ветеринари станцинче вӑл 16 ҫул тӑрӑшать. Ӗнесене ытларах искусствӑлла майпа пӗтӗлентерме тытӑннине палӑртать выльӑх тухтӑрӗ. Вӑкӑрсем ытлашши пӗтӗм ялта ҫуккӑ. Машинпа зато лайӑх. Ватӑ ҫынсем нумай ялсенче. Ӗнесене ҫавӑтса кайма питӗ йывӑр. Кун пек, кун пек машин пурри в комплекте питӗ лайӑх. Хальлӗхе республикӑри килти хушма хуҫалӑхсен 34-39 проценчӗ кӑна ӗнесене искусствӑлла майпа пӗтӗлентерет. Ҫак кӑтартӑва 100 процента ҫитерме тӗллев лартнӑ регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ку енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ, тет Чӑваш Ен ветеринари патшалӑх службин ертӳҫи Константин Викторов. Пӗлтӗр 10 района ҫакнашкал машинсемпе тивӗҫтернӗ. Халӗ тата тепӗр 10 муниципалитет парне илчӗ. Автомобильсене туянма республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри ветеринарсене условисем туса парасси. Автомашинӑсем илсе панӑ, сосудиар тетпӗр ӗнтӗ, вӗсене илсе панӑ, УЗИ тумалли аппаратсем илсе панӑ. Мӗн кирлине вӗсем мӗн ыйтнине веҫ илсе панӑ. Малашне кам килте вот эп ялан калап, хобби пек тытас тесен ӗне выльӑх, йытӑ кушак пек тытас тесен ӗне ҫумра пултӑр тесен хуть те мӗн туччӑр, но нумайрах сӗт суса илес тесен тата укҫа ӗҫлесе илес тесен унпа нумайрах аш-какай туса илес килсен ӑратлӑ выльӑхсемпе ӗҫлеме тӑрӑшмалла. Наукӑпа килӗшӳллӗ ӗҫлесе пыма тӑрӑшмалла тесе каласа хурас килет. Вӑтам хак вӑкӑр патне илсе кайса килме килнӗшӗн 2000 ҫурӑ илеҫ. Кунта машинӑпа килсе пӗтӗлентернӗ хыҫҫӑн 2060 тенкӗ илеҫ. Иккӗмӗш шас килсен, пӗрремӗш шас юлмасан ӗнтӗ, пӗтӗленмесен иккӗмӗш шас килнӗшӗн вӑрлӑхӗшӗн кӑна укҫа илӗҫ. Ҫав вӑрлӑхӗ вӑл икҫӗр 360 тенкӗсем патне кӑна тӑрать. Уншӑн та 79 процентне каялла тавӑрса пама пулать. Ӗнесене искусствӑлла майпа пӗтӗлентерни сӑвӑма ӳстерме, чир ересрен асӑрханма пулӑшать теҫҫӗ ветеринарсем. Сӑмах май, республикӑра тӗрлӗ амак сарӑласран вӗсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Паянхи кун Чӑваш Ен тӗрлӗ чир-чӗртен таса регион шутӗнче. Ҫапах ку лӑпланса лармалли сӑлтав мар. Кӳршӗллӗ Мари, Тутар республикисенче, Чӗмпӗр облаҫӗнче сыснасен Африка мурне шута илнӗ. Пӗлӗвне ӳстерсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ выльӑх тухтӑрӗсем. Ҫав шутра ӑсталӑх конкурсӗсенче тупӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсене уявра чысларӗҫ. Шупашкарти ветеринари станцийӗн Мускав районӗнчи участокӗн пуҫлӑхӗ Сергей Сергеев чи лайӑх ветеринар-эпизоотолог ята тивӗҫрӗ. Ҫак награда илесси мана пулӑшнӑ эп шутлап ҫын пек. Манӑн тӑрӑшу мана тата килӗшет манӑн ӗҫӗ. То есть эп, эп юратап ӗҫлеме чӗрчунсемпе. Вӑл та пулӑшрӗ пуль. Ҫак ӗҫре нумай ҫул ырми-канми тӑрӑшакансем те пӗрин хыҫҫӑн тепри сцена ҫине хӑпарчӗҫ. Хисеплӗ ятсемпе тав ҫырӑвӗсем, Хисеп грамотисем пачӗҫ вӗсене. Выльӑхсене юратнӑ, ялта ӳснӗ. Выльӑх-чӗрлӗх нумай пулнӑ. Атте-анне фермӑра ӗҫленӗ, вӗсене пулӑшма ҫӳренӗ май ҫак профессине суйласа илнӗ. Ишлӗ Шетмӗ ветучастокӗнче, выльӑх-чӗрлӗх пункчӗнче 93-мӗш ҫулта октябрӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫлеме пуҫланӑ. Ултӑ яла пӑхса тӑратпӑр, выльӑх-чӗрлӗх нумай. Ну, вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах ялсенче ҫамрӑк специалистсене те кӗтеҫҫӗ. Вӗсене республикӑн патшалӑх ветеринари служби тӗллевлӗн вӗрентсе кӑларма хатӗр. Пӗлтӗр, сӑмахран, шкул пӗтерекенсемпе ҫавнашкал 19 килӗшӳ тунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.